يا مبدي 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 يا مبدي. Mudah-mudahan Allah beri keberkahan atas ibda kitab tanya pada urus yang berbahagia. Qala al-musannifun nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid darain. Bismillahirrahmanirrahim. Al-muqaddimatu alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi ajma'in. Amma ba'du wa la'allaka taqul hadhihi al-ayatu allati awradtaha fil qismi tsani tashtamilu ala asnafin mukhtalifatin minal ulumi wal a'mali fa hal yumkin tamyizu maqasidiha wa syarhu jumaliha ala wajhin at-tafsil wa at-tahsil yumkin tafakkur fi kulli wahidatin minha ala fi kulli wahidatin minha ala hiyaliha liya'lamal insanu tafsila abwabis sa'adah fil ilmi wal amal wa yatayassaru alaihi tafsilu mafatihiha bil mujahadati wat tafkir. Berkata Imam Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad At-Tusi Al-Ghazali, semoga Allah memberi manfaat dengan sebab beliau dan ilmunya kepada kita fid darain dalam dua negeri, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Al-Muqaddimah ini adalah muqaddimah. Muqaddimah ada dua macam, na muqaddimah ilmu dan muqaddimah kitab. Yang maksud beliau adalah muqaddimah kitab, iaitu perkara-perkara yang mendahului maksud bidzat daripada kitab. Adapun muqaddimah ilmu adalah mabadi yang 10, iaitu ilmu definisinya, hukum belajarnya, siapa yang menciptakannya, siapa apa perbandingannya dengan ilmu yang lain, apa manfaat daripada ilmu tersebut. Yang adalah muqaddimah ilmu. Adapun muqaddimah yang disebut dalam kitab, kebanyakan maksud adalah muqaddimah kitab. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji milik bagi Allah Rabbil alamin, Tuhan sekalian alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi ajma'in, dan rahmat dan sejahtera di atas keluarganya, di atas Muhammad dan keluarganya Muhammad ajma'in sekalian mereka itu. Jadi puji dan salah dan salam dengan lafaz yang sangat singkat daripada Imam Ghazali, karena kitab Arba'innya termasuk salah sebuah kitab risalah atau rasail. Le kitab-kitab risalah, kitab singkat Imam Syafi'i, dengan aku kumpulkan dalam sebuah kitab nah miakan 12 sama nak tengok lun 12 buah kitab risalah majmu' rasail, termasuk kitab tentang hikmat penciptaan alam, hikmat gepejit tumbuhan, hikmat gepejit laut, hikmat gepejit kurung segala macam. Nah sekarang kitab khusus Imam Ghazali, kitab ubud. Ayuhal walad, kitab risalah sin. Alian Rawdatut Talibin wa Umdatus Salikin, kitab risalah sin. Alian kitab Arba'innya juga kitab risalah, kitab ubud. Amma ba'du, adapun sesudah basmalah, hamdalah, salah dan salam, wala'allaka taqul, barangkali engkau, kata Imam Ghazali, taqul, engkau bertanya, hadhil ayat allati awradtaha fil qismi tsani tashtamilu ala asnafin mukhtalifah minal ulum wal a'mal. Ini ayat yang engkau sebutkan wahai Imam Ghazali. Yang berapa-berapa tak berat Ba Imam Ghazali, kan berbalu Ba Imam Ghazali. Kata yang Imam Ghazali, barangkali engkau bertanya, hadhil ayat allati awradtaha fil qismi tsani, ayat yang engkau sebutkan, aurada yuridu iradan, engkau pendatang, engkau sebutkan akannya ayat dalam bahagian kedua, tashtamilu mencakup atau memuat di atas asnafin mukhtalifah,
berbagai macam yang berbeza daripada ilmu dan amal. Ayat yang disebut liron hai Mughazali lang qismus sani. Karena tanya hana tabut kitab sebelumnya, maka timbul pertanyaan. Dah ayat yang disebut bab qismus sani. Sedangkan dia tabut kitab Arba'in aja langsung. Rupanya kitab Arba'innya adalah part lanjutan daripada kitab Jawahirul Quran. Imam Ghazali getulis sebuah kitab Jawahirul Quran. Dalam kitab Jawahirul Quran yang dibagi leheboh kisim. Na kismul awal, na kismus sani, na kismus salis. Kismus salis nyan ke yang gepegat ke kitaban mufradan, kitab secara terpisah mustaqilan. Gebuhunan kitab Arba'in fi Usuluddin. Padahal kitab Arba'in fi Usuluddinnya adalah sabuh bahagian daripada kitab Jawahirul Balaghah. Jawahirul Quran. Tengok ke Jawahirul Balaghah. Jadi perlu ada puile, supaya ambil muskil le mangak moho. Sebelum getulis kitabnya, Imam Ghazali nak getulis kitab Jawahirul Quran. Jawahirul Quran yang gebagi leheboh bahagian. Nah leheboh konten isi ji. Konten dalam Jawahirul Quran pertama, bab pertama atau kismul awal ini berjudul Al-Muqaddimat was-Sawabiq. Yang kismul awal. Isi atau konten dalam bagian pertama tentang pengantar maqasid Quran. Tujuan Al-Qurannya pu. Alian posisi Al-Quran di tengah-tengah ilmu pengetahuan yang lain. Rahasia Al-Fatihah dan sebagainya juga disebut dalam Jawahir Quran bab kismul awal. Sehingga Al-Fatihah ini mengandung 8 buah makna. Nyalung pegah bacut sebagai pengantar terarah. Sehingga penjelasan dalam Jawahir Balaghah, Jawahir Al-Quran, tapi mungkin Jawahir Balaghah. Dalam mukaddimah kitab Jawahir Al-Quran, Imam Ghazali menjelaskan inan. Kira-kira asoji mukaddimah ini. Fa inni unabbihuka ala rakadatika. Aku membangunkan kalian dari tidur kalian. Yang kata Imam Ghazali ini. Inni unabbihuka ala rakadatika ayyuhal mustarsil fi tilawatika. Wahai orang-orang yang merutinkan diri dalam membaca Al-Quran. Aku membangunkan kalian di atas mimpi atau tidur kalian, wahai orang-orang yang merutinkan diri dalam membaca Al-Quran. Al-muttakhid dirasatal Quran amalan, orang yang menjadikan studi atau belajar Al-Quran itu sebagai sebuah pekerjaan. Al-mutalaqqif mim ma'anihi dhawahiran wa jumalan, orang yang menelan ma'ani, makna yang dikandung oleh Al-Quran sebagai dari teks dan kalimat saja. Ilakam tatufu ala sahilil bahri, sampai kapan engkau bertawaf atau berputar-putar di tepi pantai. Kun Mughazali dalam mukadimah kitab Jawahir Quran. Sampai kapan engkau berputar-putar di tepi pantai? Mughammisan ainaika an gharaibiha, engkau menutup mata daripada makna-makna langka yang ada dalam Al-Quran. Awama kana laka an tarkab matna lujjatiha lituksira ajaibaha, tidakkah engkau menyelam ke dalam samudra yang paling dalam agar engkau tidak hanya puas dengan keindahan luarnya saja? Yang kita oleh Imam Ghazali dalam mukaddimah kitab Jawahirul Quran. Awama tu'ayyir nafsaka fil hirman andurariha wa jawahiriha bi idmanin nazar ila sawahiliha wa zawahiriha. Hingga kapan dirimu terus terhalang melihat permata dan mutiara samudra karena keterpesonaanmu melihat pantai dan tepinya saja. Jadi kita Imam Ghazali sampai pajan dia terpesona takalan Quran lagi ibarat takalan binih pantai tok hana ingin taselam dalam. Awama balagaka fil Quran huwal bahrul muhit, tidakkah sampai kepadamu bahwa Al-Quranlah samudra yang sangat luas dan dalam.
Maka Imam Ghazali mengajak tanya untuk menyelam Al-Quran na makna-makna jawahirnan, jauhar wad durar, permata dan mutiara yang dalam Al-Quran. Kan hanya sekedar makna yang getanya kalian yang na di tepi pantai hanata selam dalam. Kau tulislah kitab Jawahirul Quran, permata-permata yang na dalam Al-Quran. Karena Imam Ghazali walau menghabiskan umur beliau berdedikasi dalam ilmu tasawuf, tapi beliau memiliki keahlian yang mumpuni dalam berbagai disiplin ilmu. Imam Ghazali punya karangan mantik, punya karangan filsafat, punya karangan dalam bidang usul fikih yang terkenal Al-Mustasfa, dan juga punya karangan dalam bidang fikih, bukan hanya tasawuf, fikih Al-Wasil, Al-Basir, Al-Wajid, menurut Imam Ghazali. Jadi beliau juga mengarang dalam bidang tafsir, Jawahirul Quran. Cuma hanya tafsir ayat Quran dari A sampai Z. Dalam Jawahirul Qurannya Imam Ghazali hanya menafsir 763 ayat yang mengandung makna-makna mutiara, termasuk surat Ikhlas, termasuk surat Yasin, termasuk surat Fatihah. Di kandungan-kandungan makna yang menjadi mutiara dalam kitab Jawahir Quran. Rupanya kitab Arba'in fi Usuluddinnya adalah part lanjutan daripada kitab Jawahir Quran. Di kitab Jawahir Quran itu ada lebih bagian. Bagian pertama tentang Al-Muqaddimah wa Sawabiq. Kemudian bagian kedua iaitu berjudul Al-Maqasid, yang bagian kedua. Dalam bahagian atau Qismusani Al-Maqasidnya berisi 763 ayat yang menjadi inti daripada Al-Quran. Maka inti dia Imam Ghazali bagi ilmu na dua, na ilmul kishrun, na ilmul lubab. Kishrun kulit, ilmu hanya bab kulit, na ilmu lubab inti. Jadi inti dari Al-Quran 760 lebih ayat. Yang lain le Al-Quran tentang kasas, cerita kan, cerita atau mauizah. Tapi yang inti yang diangkat Imam Ghazali gebahas tentang permata yang kandung dalam makna-makna Al-Quran 760 lebih ayat yang menjadi inti. Kemudian kismu yang kelih dalam kitab Jawahir Al-Quran berjudul Al-Lawahik. Lawahik itu kalimat pembahasan-pembahasan yang menutup pembahasan ikut atau menyusul pembahasan ikut. Al-Lawahik yang Al-Lawahiknya sedianya berisi penjabaran dari 760 lebih ayat yang berpegang dalam kismu sani. Di penjabaran dari 760 lebih ayat yang nalang kismu sanian melahirkan 40 prinsip agama yang kian usul. Jadi arba'in fil usul, 40 prinsip atau pokok tentang agama. Termasuk inan tentang masalah uluhiyah, ketuhanan, ada masalah amal zahir, sembahyang, puasa dan seterusnya. Dan termasuk amal batin dalam tahap tazkiyah, membersihkan diri, dan dalam tahap tahliyah, menghiasi diri. Maka itu bi pepluh boh. Di pepluhnya biasa ada 4. Pakai gaji pepluh. Biasa dia tetap dia arba'in nawawi, dia hadis. Nya arba'in fi usuluddin, nya kitab Imam Ghazali, penjabaran dari 760 lebih ayat yang dibahas dalam Qismus Sani dalam kitab Jawahir Quran. Maka lahirlah Qismus Salis. Kemudian Qismus Salisnya ditulis ke sebuah kitab terpisah, gebuh nang kitab arba'in fi usuluddin. Kamu kan yang baru tabut ini nama kamu yang hana muskil ini ayat yang engkau sebutkan akannya ayat dalam Qismusani. Qismusanian ideh lang kitab Jawahir kan ino. Dia telefon bupung kitabnya 40 bupung kitabnya di Sigli. Sigli dan kali kedua di Langsa. Mawa sino hana muho pak Qismusani. Lulun la uku nasi Qismusani. Terbaik kan Qismusani lang kitabnya. Maka anak saudara yang urung dengar tu, aku gabayan, tak power ju, terus demawa, tak power ju urung dengar. Ada maksud Qismisani dalam kitab Jawahir ni. Jadi seolah-olah pertanyaan kepada Imam Ghazali lagi nyo. Nyan ayat yang kan disebut 760 lebih dalam Qismisani dalam kitab Jawahir yang kena memuat kepada berbagai macam ilmu dan amal yang berbeza-beza dalam ayatnya. Adakah mungkin untuk membedakan tujuan ayat tersebut dan menjelaskan jumlah-jumlahnya ayat, jumlahnya penjelasan secara mujmal ni. Atih wajihin, atih sabuh cara daripada tafsil, wah tahsil.
cara daripada tafsil merincikan wa tafsil betul maksud ni. Maksud tafsil mengupayakan sampai yang mungkin untuk tatafakkur, untuk terfikir pada setiap satu daripadanya ayat, ala hiya liha di atas hadapannya ayatnya. 760 lebih ayat kandid mungkin masing-masing sebuah ayatnya terjelaskan secara global baik rinci tan. Sehingga benar sebuah kesimpulan untuk kita mampu bertafakkur, memikirkan masing-masing tip-tip ayat bunuh secara khusus, secara hadapan. Hiyalnya bermakna iza atau amam. Iza atau amam di depan atau di hadapan. Kupu tujuan dan tafakkur bak setiap ayat bunuh liya'lamal insan, supaya diketahui oleh manusia akan rincian pintu-pintu bahagia dalam ilmu dan amal. Ilmu dan amalnya memiliki pintu-pintu sa'adah. Sa'adah ini sa'adah akhirat maksudnya. Pintu-pintu untuk mencapai kebahagiaan di akhirat. Sebab Yohana ada 4 pintu, salah tamang. Jadi kitab Arba'innya adalah prinsip agama yang dengan getanya terpahami prinsip agamanya, getanya akan memahami kunci-kunci kebahagiaan dalam lapangan ilmu dan amal. Sebab itu pula manusia akan rincian pintu bahagia dalam ilmu dan amal. Ketika kata turi teh pintu bahagia, teh pintu celaka, baik salah tamang li wa yatayassar alaihi tahsil mafatihiha. Gampang mudah di atasnya manusia oleh mengupayakan kunci-kuncinya saadah. Pintu kata turi nyaranan pintu, tinggal minta kunci betul. Mamnya pintu dalam daturi kok hek bata minta kunci, tang lupa kunci taglung dalam tapok, hek le tapok tak perlah pintu kan neraka baji. Kan pintu syurga, makan hek mentang hana makna. Hek tak beramal ni dunia memudahkan dia ke neraka, akan memudahkan ke surga. Maka tujuan ke peturi pintu supaya tinggal minta kunci saja untuk buka pintunya. Yang kuncinya baru tu. Mungkin dah geroi. Pim yang pintu dalam daturi takut hek habis watai bata minta kunci ka salah pintu. Yang tujuan supaya didepu oleh manusia tafsil abwabis sa'adah, rincian pintu-pintu bahagia. Dan gampang di atasnya mengupayakan mafatih. Mafatih miftah, jamak dari miftah ni, kunci. Kiban cara untuk tak upaya kunci bahagia, wabah bil mujahadah wat tafkir. Mujahadah. Sebab nyatanya hana tatim mujahadah. Hana tatim ditanya makna mujahadah ini tekun mati. Tekun ataupun berupaya secara keras berjihad, bukan jihad untuk muperang. Nyohan mungkin tanya tercapai kepada maksud. Sebab Allah ni janji dalam Al-Quran walladzina jahadu fina barulah nahdiyannahum. Jadi kunci Allah nabi hidayah kepada subulana, jalan-jalan kamu ke Allah, mujahadah le. Mujahadahnya tiket no. Tiket untuk merempak hidayah jalan-jalan lurus, jalan-jalan Allah, mujahadah. Yang anda terima habis nah. Manjat dah wajadah kan nanti tebik kan. Orang bahkan berhasil karena getem habis. Atau getem habis berhasil. Tanya untuk merempak jalan Allah harus habis le. Maki bandar habis anak ilmu, maka ilmu menjadi asas, pondasi, dasar. Harus dasar le. Bukan dasar le karena pangkai kata turinya cara mujahadah. Nyo pintu bahagia, nyo pintu celaka. Kunci pintu bahagianya dengan mujahadah. Kiban cara mujahadah lepun no lantas tahu. Maka menyetabut kitab Risalah Kusyariah ini kepegat manazil kan. Manazilnya tangga-tangga untuk mencapai kepada Allah, dekat kepada Allah. Manazil pintu atau tangga pertama tak taubat. Lih taubat baru tangga kedua langsung mujahadah. Sebab yang ada taubat yang mentang bergelimang dengan dosa, hana ada lagi ampun ba Allah, ada 3 tak mujahadah sia-sia. Mujahadah orang kafir je sia-sia. Jadi maka pintu tangga pertama taubat le. Li taubat baru bermujahadah. Hanya taubat nak berahli lima dzali. Ana anggap yang ka maklum. Jadi mujahadah baru lanahdiyannahum subulana. Yang kedua tafkir. Karena tafkirnya penting. Sebab untuk membuat iman tanya semakin meningkat, salah satu cara dengan tafkir.
Maka pakan nekalan dalam hikam na ibarat dih ma nafa'al qalba mislul udlah. Hana yang bermanfaat kepada hati sama lagi manfaatnya uzlah. Karena seseorang ketika melakukan uzlah akan masuk dalam medan fikrah. Tanya menyo hana terganggu dengan hal-hal hiruk pikuk duniawi akan mudah bertafakkur. Dengan bertafakkur kepada Allah, tanya akan mempertebal keimanan. Sehingga dia balik Imam Haddad bak jelaskan salah satu daripada penyebab orang malas beribadat. Penyebab pertama dha'ful iman, lemah iman. Kunci cara ji gebi solusi Imam Haddad, cara ji adalah tafakkur fil alam. Di tafakkur fil alam yang membuat imannya makin kokoh. Jadi tafkirnya penting. Maka dalam konsep ilmu tasawuf termasuk dalam hikam, satu hal yang penting inan dia pilih ngon. Pakang dia pilih ngon, dia buat penjelasan karena menyotanya tamungan ngan yang hana memberi semangat tanya untuk beribadat yang menjadi penghalang tafakkur tanya. Dengan yang lebih mengajak ke hal-hal duniawi, dia menumpak tafakkur. Pasti pikiran dia mengarah ke hal-hal yang sifatnya duniawi ke akhirat. Maka tafkirnya penting. Jadi kunci untuk mendapatkan membuka pintu saadah, kunci ji pertama mujahadah, kedua tafkir. Sebab dengan tafkirnya bisa mempertebal keimanan tanya. Dengan tafkirnya bisa membuat tanya sadar, berarti tanya mantang ji tak tertinggal dalam ibadat tanya yang sebenar ji. Maka kena ulama hijrah yang tetap fardu in sampai kiamat dunia buat boh. Hijrah minal jahli ilal ilmi, hijrah minal maksiat ila ta'at, hijrah minal ghaflah ilal yaqdah, hijrah minal israr ila taubat. Hijrah dari kebodohan menuju kepada ilmu, hijrah dari dalam keadaan maksiat, hijrah kepada ta'at, hijrah dari ghaflah lalu hati, hana tafakkur ke Allah lalu hati dia. Maka payah kunci ji salah satu ji zikirnya bentuk daripada tafkir naji, membuat hati tanya yaqdah, ingat ke Allah. Cuman yang perlu tak ingat, Nahabai Mughazali dalam kitab yang lain disebutkan zikirnya hana mungkin hakikatuz zikri la yatamakkanu fil qalbi minal qalbi illa ba'da imaratihi bittaqwa. Hakikat zikir tidak akan tamakkunnya istiqrar, han menetap. Maka kena orang yang bukan tanya tengah tak ikut acara majlis zikir semangat ni kalau gesat dalam. Karena golem tak imarah tu. Payah imarahnya tak bangun hati tanya dengan ketakwaan. Mihana takwa hana ijtinabun nawahi imtisalul awamir, yang kunci ji mungkin terbangun hati dengan zikir. Paling enggak ke zikir tanya tergantung kondisi dah kan. Nana urung khauri dah kan, enam zikir mihana ke hana. Jadi hakikatuz zikri la tatamakkanu minal qalbi illa ba'da imaratihi bittaqwa wa tathhirihi minas sifatil madhmumah. Jadi zikirnya hanta makkun lam ati, miyo ati hana tak imarah, hana tak bangun, tak peramai, tak pemakmur ati tanya. Dan pu tak pemakmur dengan ketakwaan dan tak bersuci ati daripada sifat-sifat tercela. Wa illa menyo hana tatim imarah ati dengan takwa dan dah bersuci ati dengan daripada sifat-sifat tercela, fayakunu dzikru hadisan nafsi. Zikir itu hanya bisikan dalam hati saja. Kadang-kadang li tengok dia bangga gempa tengok li siat. Kan? Lara empat motor dak tengok li, subhanallah la ilaha illallah ni kalau gesat dalam di hadisun nafsi. Jadi zikirnya batanya hana idang dalam tamakun, tapi hadisun nafsi, goresan atau bisikan dalam hati saja. Yang keman zikir tengok ke Allah. Hana hidang lah. Hello hana hidang cit nya be. Ben ni fikir hotel lung pegahnya, puya biro ka mantap tak hana. Maka ji benar kan dalam pegah pura-pura dia tak bet baik Mughazali kan baklung. Minta dalam hampung milung sama cit. Minta fikir buka beres tak ro mak pegah gop. Hana pegah ke gop dulu baca time Mughazali pegah. Kemudian zikir yang mantang sebatas hadisun nafsi, bisikan lam hati, nya golem jid ke sultan, golem jid ke raja di hati-hati dan golem mampu mendafa syaitan. Di zikir baru mampu didafa syaitan,
Zikir baru mampu menjadi sultan hati-hati ketika zikirnya tamakun. Tamakun kakang, dak urang ka lewat ke DPR kan, suara ka puno, bang kursi kakang, man kursi jik goyang legok lam menena. Orang kata tibit nang ngan mak koran ni kakang le kalim boy uyup nyalam ha. Dia kan tamakun kan. Jadi nya perlu zikirnya tamakun lam hati. Solusi dua macam. Imarah hati dengan takwa dan tatahir bersuci hati daripada sifat tercela. Yang kunci je. Dan berdepu kerana ramai orang buat. Talbis iblis, iblis ditalbis kepada tanya. Yang paling berat ditalbis iaitu jeratan atau talbih jeratan dalam bahasa Arab. Jeratan halus iblis lebih-lebih ke orang na ilmu ialah membisik keutamaan ilmu, fadilah belajar, kemuliaan derajat menjadi orang alim sehingga manusia semangat dalam belajar ilmu, tapi melalaikan manusia dari sabda Nabi. Dua buah untuk melihat man izdada ilman walam yazdad huda lam yazdad minallah illa bu'da. Yang kedua, asyaddun nas azaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hu ilmuhu. Iplalo. Inna asyaddan nas azaban, sesungguhnya yang paling berat manusia nisbah azab pada kiamat itu alimun lam yanfa'hu ilmuhu. Lalu orang lalu qaflah. Lalu hang tengok dia gadingan. Hang tengok tak kira fadilah ilmi. Dia lewat orang buat ni ampun dosa orang dalam kubu. Kadang kena ampun dosa, minta maaf zik sahurnya gara-gara lewat tanya. Nak tengok tu. Nya keun jeratan halus iblis. Jeratan halus iblis lebih-lebih ke orang buat, angkeh di bisik bertanya keutamaan ilmi, keutamaan orang alim, derajat mulia orang alim. Dua ada ke hadis Nabi. Nabi cik angkeh man lam yazdat man izdada ilman walam yazdad huda. Orang yang bertambah ilmu tapi hana bertambah petunjuk, lam yazdat minallah illa bu'da. Hana bertambah daripada Allah kecuali semakin jarak, makin jauh. Kena harus hati-hati tanya untuk kedua tu. Dalam kitab ketua lungnan kitab yang bambal lam paduntunnya pi merumpak berken hana merumpak je kalimatnya. Syukrul ilmi al amal wa syukrul amal ziyadatul ilmi. Jadi syukur bentuk mensyukuri ilmu itu amal. Ini menyata amal ilmu yang ada depu yang kian bentuk syukur ilmu kan. Wala in syakartum la azidannakum. Maka dia bukan kadang-kadang ilmu yang tabutnya hana hidang latih. Tabut kitab kamu 10 jilid tamat. Dia tabut dia tua dia sebab hana tak amalkan. Sebab bentuk mensyukuri ilmu agar Allah ditambahkan ilmu-ilmu yang la ilm, iaitu mengamalkannya. Syukrul ilmi al-amalu wa syukrul amal ziyadatul ilmi. Sebab bentuk syukur daripada mengamalkan ilmu tambah ilmu. Ini salah satu bentuk syukur ilmu, amal, bentuk daripada mengamalkannya tambah ilmu. Kan kamu gambaran yang ini pegah limu tadi tentang prinsip-prinsip pokok dalam agama, iaitu demi untuk supaya katanya dengan ta pelajari kitabnya paling tidak kameri teh gambaran secara umum tentang 40 buah prinsip agama agar legetanya dapat terpahami kunci-kunci kebahagiaan dalam lapangan ilmu dan amal. Faqulu, maka aku berkata, yang mana datang yang Muadzali, ya kau Saud. Naam, zalika yumkin, demikian itu mungkin. Pu mentang ayat yang long sebut lang Kismus Sani lang kitab Jawahirul Quran mungkin untuk tak pegat detail sehingga tergambar pintu bahagia bak manusia supaya sangat mudah untuk dicari kunci pintu bahagia tersebut. Mungkin kan. Fainahu yang kasim jumal maqasidiha, karena terbagi secara global maksud dari ayat-ayat bunuh kepada ilmu dan amal. Dalam ayatnya hana lepas na dalam bentuk sebagai sebuah keyakinan atau ilmu dan na dalam bentuk perintah untuk mengamalkan, mengerjakannya. Wal amal terbagi kepada zahir dan batin. Batin terbagi kepada tazkiyah dan tahliyah. Itu 10 buah. 10 buah mana yang menyangkut dengan ulum. Ulumnya termasuk akidah. Sebab akidah hanya damai. Gimana damai akidah? Akidah kan keyakinan kan damai. Dia kan Tuhan zero, Tuhan tidak bertempat. Gimana dia damai? Karena damai je, tak yakini kan damai. Maka persoalan keyakinan ini kita mula ulum kan amal.
Jadi maqasid dari ayat benar na dalam bentuk ilmu, na dalam bentuk amal. Amal na amal zahir, na amal batin. Batin terbagi dua. Ulum 10, amal zahir 10, amal batin dalam bentuk tazkiyah 10, amal batin dalam bentuk tahliyah 10. Tazkiyah tahliyah mumpung kan, yang tanya yang ka buat tasawufnya harus mumpung karena pondasi dasar tasawuf dua, tazkiyah dan tahliyah. Tazkiyahnya membersihkan batin tanya daripada sifat-sifat yang mengotori batin. Tahliyah menghiasi dengan sifat yang good. Karena hati tanya mungkin tahiasi menyai dalam mentangna sifat kuto. Buka gambaran li Imam Haddad lagi ibarat tayak belo susu, tak belo madu kan susu. Madu tame kaca yang mentang melabu kuto. Hai tempu belo li urang mukat madu. Ikunnya punya madu lung basah lang botol drone. Botol drone incit selendek tak cok bang kuaji dia. Cok peluk selendek tabah bang kuaji tak belum ada madu. Ikut le dak madu. Oh asal. Itu bukan madu roh kan asli kan. Itu bukan madu lung bes selendek. Arah le begleh kan. Arti kan payah tazkiyah le kan. Membersihkan. Dia tak begleh baru tahiyasi itu. Maka hanjit tanya udip dua dimensi kan. Tabah segi tanya lagi bunglon. Udip dua dimensinya tabah segi tanya akhlak karimah tabah segi akhlak tanya tercela hanjit. Sebab akhlaknya spontanitas. Yang pegah dalam kitab Rawdatul Talibin yang akhlaknya hanya dimiliki oleh orang-orang yang memang dikaruniai tabiat naluri untuk akhlaknya. Tinggal tak pegak pengembangan dengan tabiat dengan kerana ilmu dah pegak pengembangan. Kaya punya orang bawaan dari dasar hana tabiat yang lain kan susah ada ta didik mesti ta tarbiyah tak purno akhlak-akhlak yang enggak susah. Iwa bak salam. Tapi punya kana bawaan bak rom becut tinggal pegak pengembangan lagi kana pangkai. Yang ban cara bagi sampai tubik 40 boh. Wal batinah amal batinah terbagi kepada tazkiyah dan tahliyah. Maka dianya itu 40 boh kisim. Bahawa juga bagi pertama ulum, kedua amal zahir, kelai akhlak tercela yang wajib membersihkan diri padanya akhlak tercela, keput akhlak terpuji yang wajib menghias diri dengannya akhlak terpuji. Tip-tip sabuh pembahagian kembali kepada 10 buah usul, 10 buah pokok atau prinsip. Dan bermula nama ini kitab Arba'in fi Usuluddin. Jadi karena kitabnya terdiri daripada 40 buah pokok, maka gebuh nan kitab Arba'in fi Usuluddin. Faman syaa ayaktubahu mufradan falyaktub fa innahu yashmulu ala zubdati ulumil Quran. Ni kau tulis kan? Awal punya dasar dia tulis Jawahirul Quran 5 tadi. Kalau nak kitabnya secara terpisah. Duduk ke cetak le orang lain secara terpisah. Maka lang kismus salis yang dalam Jawahir Balaghah, Jawahir Quran yang jenis kalian lang kismus salis Jawahir Quran menulis kayaknya dia. Faman syaa ayaktubahu mufradan falyaktub. Siapa yang mau menulis kisim kelihnya secara terpisah, maka hendak menulis ia. Karena orang tulis, kata orang tanya. Ini ada masa yang tadi, kalau mana orang tulis. Ini kitabnya bersih lagi kitab cetakan lamiknya. Kena bersih lamiknya na kitabul haji atau kitab muni. Kitab muni dia tak hidayah. Kitabul haji yang kan kita menglang jilid 2 kitab muni. Ini na kitabul haji khusus kitab muni cetak sabah mengkelah ubid bino. Hana kitab lain. Karena ana jadakan-jadakan mudah-mudahan. Li urang kan wate hanampu pegot ling kan fikir ki bancara putra ada pegot long kemenan. Urang yang nah jiwa-jiwa dagang kan tu babe peng urang urang beut yo tulis kitab lain tufah rukun dari kitab taharah sampai kitab Umul Kalamit bancara no kitab puasa tu. Taboh lagi ubud tu kitab pun tu jual beli tu. Kaji kitab Imam Ghazalinya waktu awal tulis Jawahir Quran. Kalau mana kitab Arba'innya. Termasuk tanya tabuk jamin dia kan dah dengar kitab Arba'innya. Paji nak tulis kira oleh Imam Ghazali, faman syaa ayaktubahu mufradan falyaktub. Ainahu yashmulu ala zubdah ulumil Quran. Karena kitab Arba'in tersebut mencakup intisari dia tu zubdahnya pati dari susu. Intisari maknanya. Intisari ilmu yang dalam kandungan Al-Quran. Kaji benar kan penjabaran dari 760 lebih ayat yang dalam kismus sani dalam kitab Jawahir Al-Quran ditulis dalam kitab Arba'in. Makanya
yang sama dengan tabut ilmu murni kan. Di ilmunya nak ilmu hasil olahan manusia, nahu, saraf, balaghah, yang kan ilmu diolah istilahnya sinai dalam kitab. Ilmu sinai kan ilmu ata sun'ah. Sun'ah kan san'on kan berbuat, diolah, dipegat. Jadi nak ilmu ata dicipta oleh manusia, nak ilmu murni. Yang ilmu murninya kan hasil ciptaan manusia, tak dari Allah langsung. Termasuk kita arba'innya, ilmu murninya karena penjabaran daripada kandungan-kandungan yang ada dalam Al-Quran yang 760 lebih ayat betul. Yang kamu gambaran puatra kita arba'in, perlu sampaikan supaya kita tabut dengan basirah, mengat penuh perhatian ketika kata depu asal kitab. Tapi mana depu kan mana dengar-ingat dia broken kali na arba'in nawawiyyo ka arba'in la ilm luta arba'in gona. Tu na umrah arba'in lam tak go arba'in. Coba umrah na arba'in, maulid arba'in, umrah arba'in, kali luta arba'in. Coba kitab kana kita arba'in lam. Kabireh. Kita lanjut aja. Kemudian lanjut dari Muadzali. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qismul awal fi jumalil ulum wa usuliha. Kisim pertama tentang jumal. Jumalan jumlah, dijamak dari jumlah. Jumalil ulum artinya ilmu-ilmu secara global, wa usuliha dan prinsip-prinsipnya ilmu yang berkenaan dengan akidah. Dianya pembahasan pertama tentang prinsip ilmu dan pokok-pokok ilmu. Itu ada 10 usul, 10 pokok. Al-aslul awal, pokok pertama tentang zat. Sebab berbicara masalah Al-Quran, kandungan Al-Quran dalam Al-Fatihah mentang naput boh ma'ani, 8 buah ma'ani. Maaf, 8 buah ma'ani kepada ahli Muadzali dikandunglah Al-Fatihah. Yang mana tu Allah sampaikan baca ke muah gambaran. Pertama tentang zat. Surat Fatihah yang terdiri dari 8 buah ayat, 8 atau 7 orang? 7. 7 buah ayat. Asyik bismillah 7. 7 buah ayatnya 8 buah ma'ani kandungan. Pertama tentang zat Allah, kedua tentang sifat, yang ketiga tentang af'al, yang keempat tentang zikrul ma'ad, menyebut hari akhirat. Bahkan Maliki Yaumiddin, dia kena Maliki Yaumiddin kan raja uro agama, din yang jaza menaji. Raja uro pembalasan. Tinanna menyebut tentang hari akhirat. Alian ba ihdinas siratal mustaqim. Nah, nainanna menyebut jalan lurus. Jalan lurus yang dibagi lima wadalina dua buah sisi. Jalan yang lurus ini na dua aspek, na aspek tazkiyah, na aspek tahliyah. Kemudian dibalogkan ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang telah engkau beri nikmat kepada mereka. Dah orang yang beri nikmat ya Allah, rasul, nabi, salihin, aulia, ulama. Yang orang-orang yang kagak beri nikmat ya Allah. Sebab meyakini Allahnya yang paling turi Allah tu. Draw telefon. Ya kan? Syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi. Jadi Allah menyaksikan keberadaan Allahnya oleh Allah sendiri. Yang kedua oleh para malaikat. Yang malaikat cara mutlak yakin mengiman kena Allah. Orang yang dari manusia gekait wa ulul ilmi. Orang yang memiliki ilmu hana mandum. Jadi yang malaikat mutlak. Sebab manusianya hana mandum ulul ilmi saja. Maka dalam Fatihah benar wa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang yang telah engkau beri nikmat. Orang yang engkau beri nikmat dari tafsir lain ke para nabi, para rasul dan para ulama, para aulia. Di penyebutan nikmat untuk kekasih-kekasih Allah. Yang ikandung dalam surat Fatihah. Kemudian dalam surat Fatihah juga Allah menyebut murka Allah kepada para musuh. Ghairil maghdubi alaihim. Bukan jalan orang yang dimurkai oleh Allah di atas mereka itu. Maghdub. Maghdub kan ghadab. Orang yang gebengih oleh Allah. Waladhdallin, dan bukan jalan orang-orang yang sesat. Jadi ini dalam surat Fatihah 8 buah kandungan. Naik kandungan sebut nikmat kepada para kekasih Allah. Kemudian murka Allah kepada para musuh. Dan juga nak sebut tentang balasan urau akhirat. Balasan urau akhirat nang dijabarkan li muadzalin ada wabah macam. Na muhajah kufar. Muhajah kufar lagi Allah berhujjah dengan orang kafir. Na ahkam fuqaha. Ni ahkam fuqaha, hukum yang disampaikan li fuqaha
mulai dari bab taharah sampai habis yang dalam kitab fikih. Ini adalah penjabaran daripada surat Fatihah ketika disebut uro bangkit, uro balasan uro akhirat. Bila panboh ma'ani jawahir yang kandung dalam surat Al-Fatihah yang al-aslul awal, asal atau prinsip pertama, pokok pertama tentang zat. Di pokok pertama kitanya untuk mendapatkan kunci kebahagiaan uro akhirat, nya menyangkut dengan akidah le. Karena hana sah ibadat menyo hana lam taturi ma'bud wa habai muadzali yang la tasihul ibadat ila ba'da ma'rifatil ma'bud. Hansah ibadat menyo dalam ma'rifah ma'bud. Man maksud ma'rifah ini lagi yang kami jelaskan dalam kitab Tuhfatul Murid, kan ma'rifah hakikat, kan kunhu, kan hakikat Allah. Pi ma'rifah Allah melalui sifat. Dalam tabuh hadis riwayat Baihaqi, tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliq fa innahu la tuhituhu al fikrah. Pikirlah kamu tentang penciptaan, jangan kamu pikir tentang Allah yang mencipta, karena Allah itu la tuhituhu al fikrah. Hana diliputi Allah oleh pikiran. Dalam tabuh hadila ilam, innallaha ihtajaba anil basair kama ihtajaba anil absar. Allahnya menutup diri daripada akal pikiran, sebagaimana Allah menutup diri daripada absar, pandangan mata. Jadi mata anda ikalan Allah, akal pikirannya pi hana ditengok hakikat Allah. Tapi tengok Allah melalui sifat tak kata yakini enan tak kata. Maka naik silahkan gura-gura tanya dalam tauhidnya saya nama kau betul. Yang mentang mu'ah tat Allah kiban hakikat Allah lagi sirah sultan geduk di tingkat tanah yang kalau betul tauhid. Ubek empum baru betul, mana ubek empum kah hana empum sama sekali. Berarti hana ada kunhu Allah. Maka naik silahkan ulama dalam kitab-kitab tauhid, fatarkul idrakun wal bahsu an dzatillah isyrakun. Fatarkul idrakun wal bahsu an dzatillah isyrakun. Apa makna kalam yang artinya mengupayakan, meninggalkan upaya, fatarkul idrak, meninggalkan upaya untuk mencapai tentang hakikat Allah, itulah pencapaian. Fatarkul idrakun, baik tak idrak tentang hakikat Allah. Yang kian berarti kerana idrak ni, kerana idrak, kerana ilmu kan? Makna ilmu idrak ada. Yang pelai benar ilmu tentang Tuhan, baik idrak. Fatarkul idrakun. Wal bahsu an dzatillah isyrakun. Memeriksa tentang zat Allah yang adalah isyrak. Musyrik dia ke menyekutukan Allah. Yang tanya wawabut, yang terbangkai ingat kalam-kalamnya pada mengkerek. Yang sebagai kaedah pegangan dayo kita sampaikan masalah akidah kurang awam. Tarkul idrakun wal bahsu an dzatillah isyrakun. Nah hadis nombor 2 krek. Kasih bangkai. Tinggal tak. Tinggal tak balik-balik tak kai kabeh batal siji mah. Tafakkaru fil khalqi. Yang bak khalqi kan tabuh ju nama no ina naitik lagi bak lagu siji sana ni. Bergaian manuk naitik na kameng na kan khalqillah mendung kan. Tafakkaru inan mentang. Wala tafakkaru fil khaliq fa innahu la tuhituhul fikrah. Bu contoh sabuh yang berah dalam kitab na orang fikir tentang Allah je kepungo segala macam kan. Habis hotel. Dum mangkai maji. Mana ada tim dengan. Ada tim le mangkai. Adi aslul awal fi dzat. Pokok atau prinsip pertama tentang zat Allah. Fanaqul maka kamu keni mengadali alhamdulillah allazi ta'arrafa ila ibadihi bi kitabihi al-munazzal. Segala puji milik Allah yang telah ta'arruf. Ta'arrafa, Allah berta'arruf. Dia nak ta'arruf sifat Allah, berkenal dro kepada hambanya Allah. Pat berkenal dro oleh Allah bi kitabihi, dengan kitabnya Allah yang diturunkan. Diturunkan kitab Allah ala lisani nabihi al-mursal, di atas lidah nabinya Allah yang diutuskan. Kiban Allah gepeturi roy deh surat kul huwallahu ahad, yang surat ta'aruf Allah memperkenal diri. Tanya minatruk santri baru kena tayudang perkenal diri pegah dro saunan pak kampung saurung si pu pekerjaan urung si pat pu sikula tamat pu hobi terba hobi tayang. Jadi Allah ke ta'aruf ro la al-Quran ni kul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yang kan ta'aruf perkenal diri Allah.
Maka berah pat perkenal diri kepada hamba dengan kitabnya Allah yang diturunkan atas lidah nabinya yang diutus. Bi annahu fi dzatihi wahid la syarikalah. Dengan bahawa sungguh pada zatnya Allah itu tunggal, tidak ada yang berkongsi baginya. Fardun, lagi zat Allahnya fardun, la mislalahu, tidak ada misil baginya. Beda wahid dengan fardun, al fardu yufidul infirad minal kiran. Memberi faedah oleh kalimat fardu, Allah infirat daripada yang menyertai, hana pendamping. Kiranan muqaranah, hana yang muqaranah dengan Allah. Masira pejabat, bupati na wakil, ya kan? Mandum na wakil. Direktur na wakil direktur. Di na urang yang muqaranah, yang membantu. Na ajudan, na asisten. Pi Allah hana infirat anil kiran. Yang makna al fardu. Nya al wahid yufidu infirat fi dzat was sifat. Ini bedanya. Adakun Allah wahid yang mati impirat Allah pada zat dan sifat. Sifat hana tabuh zat lain yang memiliki sifat sama dengan sifat Allah, hana musabuh zat lain yang memiliki zat lagi zat Allah. Yang kun al-wahid. Yang kata-kata fardu yang lagi bahasa tanya mukleh. Kalau geduk mukleh di bak tengah geli. Yang tiga hanangan hana tetangga. Di makna fardu no. Berarti mufhum kata-kata fardu infirat anil kiran. Hana yang muqaranah dengan Allah. Mufhum kata-kata wahid la syarikalah benar. Berarti Allah infirat pada zat dan pada sifat. Samadun la dziddalah. Makna samad, Allahus samad ni. Makna samad al maksud fi jami'il hawaid. Allah adalah menjadi tujuan, sasaran pada seluruh tujuan dan hajat hamba. Itu yang kita gantung hajat bak manusia, ujung-ujung payah buah ba Allah. Artikan Allah ma yusmadu ilaih. Ma yusmadu ilaih yuksadu ilaih. Zat yang dikasat oleh manusia dalam seluruh hajatnya adalah Allah yang kun samad. Di mana Allah samad, Allah yang menjadi tujuan daripada seluruh hajat hambanya. Adakala tujuannya punkan punya orang arif, adakala tujuannya notekah kahana mohojak li, yang punya katanya orang awam biasa. Dia biasa awal tergantung bak manusia le. Teka hai sanggup bak manusia baru pulang bak Allah. Tilat tanya. Kon pun kon teleke bak Allah. Yang ujung-ujung kan tetap bak Allah hati tujuan kan. Kan Allah samad la dziddalah. Hana yang sebanding baginya Allah. Mutawahid lagi Allah yang esa la niddalah. Hana yang sepadan baginya Allah. Wa annahu qadim la awwalalah. Allah Maha Kadim, tidak ada awal baginya. Lagi Allah Maha Azali, tidak ada permulaan baginya. Apa beda antara kadim dengan azali? Dalam kitab Tufatul Murid na penjelasan ni. Punya kadim al-mawjud alladzi la ibtida'a li wujudih. Al-mawjud alladzi la ibtida'a li wujudih. Tuhannya adalah satu zat yang eksis, yang hana permulaan bagi wujudnya. Yang kadim. Mina permulaan hana kadim. Namanya azali mala awalalah. Sesuatu yang tidak ada awal, hana permulaan. Pak beda antara kadim dengan azali. Punya azali jid dua, jid adami, jid wujudi. Maka kullu kadim, setiap yang kadimnya azali, dah hana akas. Punya yang azali kalau denteh kadim. Saya lagi contoh. Tanya berokan hana anu. Sebab ilmu Allah menulis tanya hana anu. Yang berarti gekun azali. Sebab azalinya jid ba adam, jid ba wujud. Atau tanya hana ilmi. Atau tanya mesti hana jodoh. Mana orang meninggal dalam keadaan hana jodoh. Hana jodoh dengan idunya. Mudah-mudahan biar akhirat. Jadi tidak kun dia orang yang hana jodoh, yang hana judo dalam hidup dunia. Hana yang kan adami dalam bahasa ilmu tauhid atau ilmu kalam. Adami, tegakan adamian berarti sesuatu yang gelamna adamian lang ilmi Allah kana ka adam be kana lang ilmi Allah ka adam nya kan azali. Ada cara tingkat be panyantat beda kadim dengan azali. Myo kadim khusus dipakai ba'ta maujud. Myo azali nya dipakai secara umum buh ba'ta maujud, buh ba'ta yang adam. Sebenarnya di pulannya lang ilmi Allah kan ji hana jodoh hoi. Ya kan ba azali kan aja dah kan ba kadim kan. Ba azali kan ada kan aja kan ba kadim. Ti beda antara azali
dengan kadim. Ya azali mala awwalalah, adamian atau wujudian. Dia umum khusus mutlak doa. Kan? Mustamirul wujud, Allahnya berkekalan wujud. Istimrar, continue. Kalau lagi wujud tanya orangnya eksi sehingga katan, orangnya na sehingga tenggelam dah. Orangnya udip sehingga mati. Allah istimrar, tidak ada berakhir baginya. Nak ending pun, dia nak ending, nak berakhir. Nak habis, nak batas. Nak ajal kan tempo. Kena ajal tempo, mana ajal. Abadiyun la nihayatalah, Allah abadi, tidak ada penghabisan baginya. Qayyum la inqita'